Wszechmogący Ojcze, bez Twojej łaski nie jestem w stanie wypowiedzieć jednego słowa. Wbrew Twojej woli nie jestem w stanie zrobić jednego kroku. Za każdym razem, gdy zapominam o tym, do którego należę, z łagodnym uśmiechem przypominasz mi, jak bardzo nas wszystkich miłujesz. Nigdy się jednak nie narzucasz. Po prostu czekasz, aż zagubiony w swoich myślach spostrzegę, że odwróciłem od Ciebie oczy. Że na chwilę znowu uwierzyłem, że jestem sam w stanie o czymś decydować. Że znowu chciałem swej woli, kontroli, odpowiedzialności, wiedzy lub władzy. Przez chwilę, świadomie lub nie, chciałem odzyskać siebie. I gdy tylko to się dzieje, gdy wybieram drzewo tego świata, od razu przychodzą dobrze znane owoce. Stres, nerwy, złość, czasami bezradność, ucieczka w przeszłość lub przyszłość, lawina różnych myśli. I nagle budzę się jak ze złego snu, bo Ty łagodnie przypominasz, że zawsze mam wybór, że mogę wybrać Ciebie, Twojej opiece oddać wszystko, czym mnie doświadczasz, w Twoje ręce złożyć moje życie. I gdy ten wybór staje się oczywisty, znowu zauważam owoce z dobrego drzewa. Spokój, radość, miłość. A Ty łagodnie przypominasz, że Twoje dary są dla nas zawsze dostępne. Że zawsze czekają na tych, którzy w Tobie pokładają całą nadzieję. Którzy Tobie chcą oddać wszystko to, co wydawało się tak cenne. Którzy jak ziarno pszenicy chcą obumrzeć w Tobie, aby wydać plon stokrotny. Błogosławiony Ojcze, dziękuję Ci za tę chwilę, gdy przypominasz mi o tym, jak kiedyś wyglądało moje życie. Jak żyłem, zanim poznałem Ciebie. W tych krótkich momentach pozwalasz mi na nowo odkryć, jak wielkie jest Twoje miłosierdzie. Jak wspaniałe są Twoje dla nas dary. Jak wielka jest Twoja łaska. Dzięki tym chwilom zakochuję się w Tobie wciąż na nowo. Oddaję Ci się wciąż na nowo. Powierzam Ci swoje życie wciąż na nowo. Błogosławiony Panie, nie pozwól, aby dopadła mnie arogancja, przekonanie, że to ja mam Ciebie. Spraw, abym wypełniony pokorą każdą chwilą potwierdzał, że to ja do Ciebie należę, że nie chcę niczego poza Tobą. Amen.